Бу гьар заман бу ай башланагъанда бир гюн алгъа тюше, бир гюн артгъа тюше. Нечакъы да сюесен бирче болгъанны, Ражаб айыбыз да яман тюгюлдю, Шаъбан ай да. Ишлемейми бу зат? Магьаммат-Саид гьажи къолламайды шуну. Бу Рамазан ай гелеген заманда къуп-къуру ойда, пикруда боласан. Алда боламы экен, артда боламы экен, нечик бола экен, бир болуп къалмасмы экен деп айтып. Ай тувса айтардыкъ, айгъа нечакъы да къаст этдик, башгъа гёргенбиз, тувгъан деп айтып айтагъан хабар да болмады. Шогъар болмагъангъа гёре, бугюн 30 битип Шаъбанны, тангала, Аллагь буюрса, Рамазан айны аввалы болажакъ. Тангала Рамазан айны биринчи гюню бола, ораза тутабыз. Эшитилеми? Гьа. Магьаммат-Саид гьажиге бу микрофонлар тарыкъ тюгюлдю. Биз бек къычырсакъ, бек янгырыкъ аламы экен деп аста сёйлей туруп, бугъар гёре аста сёйлейген болуп къалгъанбыз, айып этмегиз. Араплар этди, бугюнню аввалы этди. Аввалы. Шогъар къарап турдукъ, не айта экен булар деп айтып. Шу къарайгъан къураллар булан къарагъан заманда гёрюндю, шогъар гёре бизин гьукмубуз айны гьисап этип, биз шулай этебиз деп айтып, тувгъан айны алдын ери гёрсетип, оракъ йимик телевизоргъа алып, кёкдеги айны муна тувду деп айтып гёрсетеди. Гёз булан гёрген, бивасататил маназарат деп, шу орланма зат булан къарап гёрюп, шону булан биз гьукму этдик деп, бегущий строкасына язылып чыкъды, арапланыки шу кюйде этди. Шо Саудовский Аравия сёйлегенден сонг, шогъар къарап, оьзге арап пачалыкъларда кёбюсю гёрсетмеге гёрсетмеди, гёрсетмесе де этгендир. Мисрилер булар шогъар къыйышып этдилер барысы да. Бу ай гёрюнеген масъаласы гьар заманда да сёйленген. Оьзюню вакътиси гелгенде китапда айтагъан кюйде айтайыкъ. Масала, къыбла бетде гёрюнген ай, бу гюн чыкъгъанлыгъы, бу часовой пояс деп айта огъар орусча. Шо гелеген гьизде шогъар гьукму бола, шо айланы узагъындагъы ёл буса да. Шулай яза. Масала, Маккада тувгъан ай Мадинагъа гьукму, къыбла якъда деп айтып, онуки тутула. Мадинада тувгъан ай Маккагъа гьукму тюгюл, къыбладан артда гёрюнген саялы. Шу Абу Гьанифа мазгьабда болсун, Шафии мазгьабда болсун, шу бизин Шафии мазгьабда шо тувгъан айны эки адилли адам, эки адам шагьатлыкъ этсин деп айта. Шагьатлыкъ этсин. Шо часовой поясда турмуса да, шо аръякъда, бир айлар чакъы арекде буса да, шону тувгъангъа гьесип этип, къыйышып къалар эдик деп айлансакъ, гье, мен айны гёрдюм, болду деп айтып, шагьатлыкъ этеген адам ёкъ. Биз билебиз телевизоргъа къарап. Шу телевизор шагьатгъа тие буса, шо шагьатгъа гьисап бола. Билмем, телевизорну да нечик шагьатгъа тийдирейик. Шону шагьатгъа тийдирсек, бизден де яхшы алгьам да таза охуй, чаркълатып, ерине гелтирип, йылавун геле охуйгъан заманда, шо Маккада гьажи къылагъан заманда шо телевизорну алдыбызгъа салып, шо шагьатгъа тие буса, шону имам этип тутуп намаз къылып къойсакъ да ярай. Шагьатгъа тийгенден сонг оьзге заты да ерине гелме тарыкъ бола. Часовой поясда гёрюнген айгъа сёз ёкъ. Эки де къолум булан разимен, шагьатлыкъ этеген адам. Бизин шагьатыбыз телевизор. Шу къалмагъар нечик бола? Шугъар, ярай, гьали технология артгъан дей, палан дей. Шу торламалар булан, шу затлар булан гёрюнген ай да гьисапгъа гелмей, инсанны оьзюню мужаррат, янгыз кёкге багъып къарагъанда гёзю булан гёрген ай тарыкъ. Алдын ери пайхаммарны заманында бу Бинокльлер, бу торламалар болмагъан. О саялы гьали илму артгъан. Биз къачан тувагъанын лап точно, точно билебиз. Билгенден сонг негер ярамай къыйышма деп айтагъан шу сёз кёп юрюле. Бизин мугьаллилерибизде, шариатыбызда имам Шафии язып тура. Шо айны гёреген заманда Пайхаммар гьадислери булан имам Шафиини сёзю, айтгъан шу Мингьаж сёзюнде, шиша булан ара, шишаны кёмекчилиги булан къарап гёрген ай айгъа гьисап этилинмей деп яза. Шиша, лупа. Шо торламаны чечсенг, эки тюрлю шиша бола. Ичинде тонкий резьбасы да булар, бири-бирине отражать этип, ювукъ алып бара, йыракъ алып бара. Шо заманда, шо шариатны 1000 йыллар, 1300 йыллар ал якъда язагъанда, шиша булан къарап гёрген ай гьисап этилинмей гёргенге, аяндан ачыкъ инсанны гёзю булан гёрген ай тарыкъ деп айтагъан зат бар шунда. Инсанны гёзю булан гёрюп бола, биз гёрдюк деп айтып, нечакъы йыракъда буса да, шу бизин часовой поясыбыз тюз геле буса, гёргенбиз деп айтагъан адам шагьатлыкъда бар буса, биз сюйсек де, сюймесек де, шу 29-ундан бизин шариатыбыз бизин борчлу эте ачмагъа. Мен сююп артгъа теберип де, сююп алгъа теберип де болагъан зат тюгюл о. Сен сюй, сюйме, шариат салгъан оьзюню низамы бар. Ай гёрюндюмю, шагьатлар да болдуму, сени 29-дан ачдырта. Ачмасанг амалынг ёкъ. Амма шагьатлар да болмаса, тувгъан ай да ёкъ буса, яда чакъ булутлу болуп къалса, гёрюнмеге имканлыкъ да ёкъ буса, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу Рамазан ай, зат, Шаъбан айны 30 битдиригиз деп айта. Шу саялы шогъар, шу авазланы къырда эшитген булан мекенли таянмагъа болмайгъан саялы, шуну жаваплыгъын мен имам болуп алып болмайман бойнума деп, шагьат да болмагъандан сонг, шу Шаъбан айны 30 битдирип, иншааллагь, Аллагь буюрса, тангала шу сонггъу гюн бири этебиз Рамазан айны. Шу англашыламы? Шу, шуну къазиясы, масъаласы.